nagpasyal, tarik nagtiing marisdar, amo ang nagpalailan kay plaza. Di mabiki, sumungat dagiti chismosa, mangagap pag-aaking katawala. Busurkot na kalalo, nagsarday na tuy batog ko, isang na mas lalang makainsulto. Siya tayang itinapita, pero dyan na kayo ni Facebook na, kunamet lang, luawan di ang namin na. Daytoyen ni Kunkunada, walang kantis, at chismosa, aling tapay, CCTV di kalsada. Siya tayang itinapita, pero dyan na kayo di nagtuma, kunamet lang, nadalos di alamin na. Daytoyen ni Kunkunada, walang kantis, at chismosa, aling tapay, CCTV di kalsada. Ayan, hello Sir Eugene Solera, Asuncion, Precious Nicole, Annie Yaraw, $25 for that song po. Thank you, Sis Kim. Kapanak nag-asyal, tarik ng tiim malisdan, ang mapag nagpalailan kay plaza. Di mabikit, sumungat dagiti chismosa, mamigap tatawagin pagdaagda. Busurkot na palalo, nagsarday na bibatog ko, natawaga, kas lalang makainsulto. Siya kayang pinita-pinta, i-post na pa'y di Facebook na, kunamet lang, nagalos di aramid na. Daytoyen ni Kunkunada, walang kantis, at chismosa, aling tapay, CCTV di kalsada. Siya kayang pinita-pinta, pero dyan na pa'y di nagtuma, kunamet lang, luawan di alamin na. Daytoyen ni Kunkunada, walang kantis, at chismosa, aling tapay, CCTV di kalsada. Aling tapay, CCTV di kalsada. Aling tapay, CCTV di kalsada. Ayan, kanta lang dali ako. Sagot ko ini Kim. Hello, Madam Florentina Takason. Thank you for watching, Madam. Vanessa Jane Peredo. Yeah, Smile na lang. thank you very much sa mga subscribers at viewers sa Musika ni Agnes song Yes. kagabi. Doon sa performance namin kagabi. Meron na tayong 5.3K. Ay, sana all. Siya ang nangunguna sa lahat ng mga pinost ko kahapon. Oh, pamerienda ka no, manager. Alright, may merienda tayo mamaya. Meron naman tayong $25. Ay. O, diba? Hello, Sir Bang Ramos. Yan, attention. Joyce, may kaganang pamerienda. Hello, Sir Romeo. Si Alvo. Yan. Ano di man yung Ma'am Bizel. Hanapan. Namumuna talaga yung Chivas noong December 24. Kawitan man. Ayan. May paay mo matimis nga pagkatkatawaan. Nakita din. Kawitan. Kawitan. Atoy. Sis Kim. Binggong dati sis. Itong bigat ko kumawang tao. Parang movie to, premiere night.
mismo. Alam, isang buko. Yan, hello, Madam Joan Cruz, de la Cruz, lagi. Ayan, ito eh. Diyan mo. Ay, kawitan ni Joenar, at nagbuti. Nagpasit, yung nagpisa, ang pumugsik. Inargaw, na pek-pek-pek-pek na. Kulay bibigat ka na yung ay paspasipik. Ano na to? Kay kawitan ni Benji. Kanti kadakela jamo. Nakitun ni Joenar, di makita na. Kunanakit, anak bakla, ay pagkata. Pagkakatalan ni Benji, ama-amalan ni Joenar. Dilpa-dilpatan ni Benji, bekay labos akin di. Pagkakatalan ni Benji, ama-amalan ni Joenar. Dilpa-dilpatan ni Benji, bekay labos na akin di. Kaya nagpumalangin yung oras mismo. Kay kawitan ni Joenar, et nagputen. Nagpasit, ngem nagpigsa, ang pumugsik. Ilal daw nga, peke-pekelen na. Diyan mo rin. Kulay bibig, bigat ka na yun na ngay paspasipik. Kay kawitan ni Joenar, ke atitod. Kasla balayera, kante karakela. Nakitod ni, hindi makita na. Kunalakit, ang labakla at parata. Pagkakagilan ni Joenar, ama-amalan ni Joenar. Dilpa-dilpatan ni Joenar, dekay labos na kan. Sana all chismos, sana all chismosa, sana all chismosa, tayo chismosa akan lupa. Sana all chismosa, sana all chismosa, sana all chismosa, tayo chismosa nakadua. Ayan. May pagkakatawa lang din ako. Boss, may kakang kumanta. Maganda ka. Jam! Chismoso. Chismoso. Sana all. Chismosa. Chismosa. Sana all. Sana all. Ano kanta? Ada ni Ma'am Kuanim, hell na ba ito? Ay, baka, di ko kanta. Tagayon pa yung para kay Ma'am Helen, di bagbaga ni Joenar. Ni Joenar.
Chismosa. Chismosa. Ni Joenar. Chismosa. One picture perfect memories. Color. Wow. Ha? Pasagadam na taon. Nakatamot. Uy. Pagtakam tagboy, di pasagad na. Kasagada. Very energetic man. Good morning po sa inyo lahat. Good evening. Para kanya. Good evening para sana all chismosa. Sana all. Chismosa. Ma'am Amiya daw, chismosa. Nanid yun, ah. Yanid yun muna. Yes. Ano na rin, Jai? You know ka no ate. Diyan mo. Picture perfect. Memories. Ada pa kanya, Rejoy? Kaka. So, Chip perfect, man. Ayan. Hello, Kuya Roberto Valencia. Thank you for watching. Sir James Lungboy. Thank you for watching, Sir Jimmy Velasco. Thank you for Yan. watching po. ikantam Joenar kat dear text me. Okay, kurka. Ipaime ba lang dati request mo ate. Need you now. Picture perfect. Para kina Agnes lang. Scattered all around the floor. Good morning. Yan, hello, Laya Maysagon. Ayan ka saan? Diyan mo ate. Picture perfect man. Scattered all around the floor. Na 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 let it go. Alaman kuya. Iyan naman. Play mo. Diyan mo yan. Diyan mo ano. And I wonder if I ever cross your mind. Ayan, good morning po, Sir James Longboy. Jake Garcia, thank you for watching. Sir James Salomboy, happy watching. Shantik man idol. Shantik daw. Nasapa. Ito ay may saltik, tik, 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 tik. Adama pa may tulot tatay. Tiyan mo, yan naka-update yan DJ. Cellphone ko is 7 a.m. Pag agdanong kami di paparami, di pag ituludan mi ako, bagada mo tayo nga alauna ka nga i-reward dyan na tayo. Hindi ka din may kami dito. Happy kam lang. Hello, Kuya Boy Gonzales, Rico Boy Gonzales. Yan, para sa lahat mga taga Santo Tomas yan, family namin. Sa lahat ng mga Maricor kabaryo. Kinay. Ay, Maricor. Happy watching. Say hi to Harold. May bats. Ma'am Chita, saan pa kayo? Banana. Yes, Ate Chita. Wala daw pitin mo. Supli kami. May kampelang enjoy. Pag-or-or naman the viewers. Nasa Roberto. Picture perfect memories scattered all around the floor. Reaching for the plus that I don't need anymore. And I wonder if I ever cross your mind. Only it happens all the time. It's a part of the wrong. I need you now. Said I wouldn't call, but I'm so control and I need you now. And I don't know how I can do without. Diyak mo ang Yes. Puro peke na gini kantahan ko kay Agnes. Ay, nadyak mo naman kag-ibo. Nalipatan na. Nara shadow fish. Ganun pa rin. Parehas mo lang. Ay, tuloy mo ulit. Hindi mo ko din nagtingin, boss. And I don't know. How do Ay, yaman. Sana all. Ano na, sana all kiss mo sa. Ay, favorite kasi nila gato eh. Kaya nga ni-request eh. Pero practice mo na. Ay, practice na mi pa lang, madam. Very joy pa na. Jamingan mi pa lang
biyak may gabi. Ay, Tandem. Thank you. Leia Sagon. it's a quarter after one. All alone, And I need you now. Said I wouldn't call, but I will. And I need you now. And I don't know. I can do without. I just need you now. Alright, tuloy. Punta tayo sa chorus. Join na talaga tayo. Bagam tayo ito. Go. Punta tayo sa chorus. Hello, Mylene. Go. Said I wouldn't call, but I'm so control, and I need you now. And I don't know how I can do without. I just need you now. Lala, tumugma na yan. Kasano kami nga lang nagko, nagtangi mo. I don't know how I can do without. I just need you now. Oh, ganun lang. Tuloy. Sa liit ka, chismosa. Kuya, kaya. Another shot of whiskey, 'cause I'm looking out the door. Ano ba mahirap na hilig? Wishing would come sweeping in the way we did before. And I wonder if I ever cross your mind. For me, it happens all the time. It's a quarter after one. I'm a little drunk and I need you now. Said I wouldn't call, but I was all control and I need you now. And I don't know how I can do without. I just need you now. Yan, perfect na rin. Hello, Daily. Muyo. You're so right now. Oh, yung song. It's a quarter after one. I'm all alone and I need you now. I'm never falling. I lost control and I need you now. And I don't know how I can do without. I just need you now. Hello, Madam Agnes Kapatid. From Delano, California. Hi, ma'am. Hello, Gibson, watching from Taiwan. Thank you for watching, Gibbs. Ayun sa dulo ng mga hanggan. Alright. Text me. Muyo din yung organize tayo. Kanakan to kanti, bonus mo ni Gibbs. Paspasara din. Pero timugma. Thank you. Nendatsun nga ron. Nagsursuro yun. Hindi yan. Tama, di pa naman napandugtay, nagkatitawa. Siguro makadidependent. Ah, titi ko na ako. Yan. Endless Love Man. Naputol itay. Sana all. Pa-shoutout po idol mga galing ng Madrid, Spain. Yan. From Evelyn Pablo. Mary Joy, Banayat o Daundo. Ubando pa lang. Thank you. Hello, Kuya. Mylene, ate. Melin Villarin. Good morning po. Kid Daw. Okay, next song, Kid Daw. Buenos Dias, mga idols from Barcelona, Spain. Herstia.
Agnes or Uyong Ocampo. mo tumambi. Okay. Uyo to. Gulgating kami kanong biik pa. Agbagkal. Pananan. Demo. Ito. Baba. Uyo yan simbahan. Hello, welcome back, Ate Lovejoy. Hello, Maricello Cabie from JC Jammers. Hello, Bessie Emanuel, Senyor Agpalsa. Thank you for watching po. Joel Arellano. La Ate Helen Dahilig. Kumusta ate? Christine. And kanto niya shout out. I-shout out ni Uncle Taning from UK. Thank you, Uncle, and of course, Uncle Arnel Parbo. Thank you po. Ayan, tinagan dati organize namin kat ni Benji. Yes, ate, nagawa iti load me. Yan, damdamagan dati tinagan ni Benji. Benji nga ro. Mga to. Taga-anak no ka? Hello, Jong Kalawagan. Hello, Bessie Nestor. Welcome back sa live namin. Ayan. Yeah, 5 man that man sa request. Ito mo pala dito. Dear text me. Wait lang, kuya. Text me. Para dali Ate Helen. Ano ba yan? Ate Lovejoy. Ay, Helen Navalta. Yes. Hey. Hello, sis Denise Aquino Bautista Viernes. Here. Ayan, ada ka na sumambay na kape, Benji. Sana all Wow. money kape. Sige Sana ba? all money Oh. kape. Sana all Merry Christmas. Soldiers. Full jars ka no? Uy, Berbrand ko no. Anong Diyos? Less cafe. Great taste. Great taste. Uyo din na. Happy watching. Pa-shout out po. Arias. Dali Galinato. na ako. Wow. Yan, sasabi mo na ito nag-request. Come on, guys. Yes, sasabi ko rin ate, Helen Navalta. Text me. Hello, Shirley Gregorio. Nalipatan na kadiri Pwede sa Jerry. Wenuwatan sa bahay ngayon ka kaliblibin Message ko din ida masumbata Tadata abay mo nga kacachat mo Happy watching Daryl Ross Kristen. Pati allowance ko, kita hirapan ka. Talo awan mo pa, Okay, Aisa. kahit pasaan ka. Sorry textmate ang moment nga fly na Aha. ket adunay di pagkasabula Ay! saan abale ken kata Asa. singir ka Oh, singir ka. may raman akmet dagita katong mo Big mo. Next mo taniya Magpalag ang tuwirig na Tawag ko ken ka Rig na tiyagaya Iliw ka di ka ipapanana Wenno ayat ka di ba pagana
Guzman. Aloha Mia. Layani sila kayo ate Yan, Lala. magpapatubig yan, magpapatubig yan. Text mo kanina, mabalang ang tuwing na tawag ko kita, rin na inadala. Hindi ka di ka ipabalanda. When mo ay atari, di ba magala? Text mo kanina, mabalang ang tuwing na tawag ko kita, rin na dinadala. Hindi ka di ka ipapalanda. When mo ay atari, di ba magala? Hindi ka di ka ipapalanda. When no ay atari, di ba magala? When no ay hapit salpo, anak, baitanta. Yan, dito na sa lahat ng isagsagang video ni Ate Helen Navalta. Ayan, sino dyan nag-request ni Endless Love? Boss. Quality data. Endless love. Sino yun? Endless love ka. Endless love. Endless love na. Ayan, Sir Joenar Calabustro from California. Thank you for watching, sir. So, isa nag-request. Ano? Hello, Kuya Mario Yotires. Frame. Sige, play mo lang, Benji. Kita tayo nag-request. Over din. My love, Imam Diesel. there's only you in my life. The only $10 that's all I have, Helen. Yeah, thank you very much. My first love, your every breath that I take, your every step I make. And I want to share all my love with you. No one else will do. And Your eyes, they tell me how much you care. oh yes, You will always be my endless love. hello Ate Mary Jane Kina. Thank you for watching, Ate. Mama Ay Mia daw. Mama Michelle. Two hearts. Two hearts that beat as one. A life has just begun. Torito. Forever, Forever. I'll hold you close in my arms. I can't resist your charms. and love. Oh, love, I'll be a fool for you. I'm sure
Adumiano. Tinalaksan nga Tita Mi. Ay, sana mag-beat siya. Pag narinig ka. Joenar mga snowy dyan. Do it. Oh, bid na ka nung kami. Screenshot ka. Hello! Ating Lloyd Alunday, Ate Jessica Stoke Gabriel, Puro katawa na naman buhay na Mac and Aiza. Thank you for watching. DJ Mitch Kibin, hello sir. Thank you for watching DJ. Uy, may nag-beat sa atin, oh. Ano? Mary Joy Ubando, thank you $500. Joke, 500 pesos. Yes, ni ate ko ang ni ate Helen Navalta. Ah, si my Ate God, Helen yes. ba to? Yes. Oh, di ba? Meron na tayong pang-merienda. Thank you so much, Thank you ate. very much. Napang sigarilyo. Oh, di ba? Sabi ko na nga ba eh, may mga mababait. Nobody but you. Nobody but you. Alright. Malapit lang pala sa amin, San Juan. Okay, magkano? Apo. Kailan? Amen. Ang dami nag-chat sa akin sa YouTube channel. And thank you very much sa mga subscriber natin sa YouTube channel ni Joenar Gregorio. Ang dami-dami, grabe. From entire Region 2, Region 3, and Region 4. Makakarating din daw tayo sa Visayas. Pero hindi ko naman alam mag-Visayas, kaya hindi pwede pumasok. Awang magang ka YouTube mo. Siyakat international. Ha, natin yung papa-schedule na napanan tayo. Ayan, thank you so much. Thank you so much po. Depende. Hello, Hiwe, Tabian Langgaman. Ay, ano yung sumarno? Tsaka mo. Ano pa? Tata, dito makita. Nobody but you mag-yan. Sabi mo na, beautiful in white. Okay, pabigyan natin to. Beautiful in white. Yes! Meron pa kanina, tubig ang request ko. Nobody, tupig. Bibigyan natin. Laylay, silaw. Yan, pagbibikaan sa... Sabi naman ni, solicit kayo, ayan, tinag-request, i-text with code pang Jollibee yung Kunkunada. Yes, wow, Dayta. yes, Dayta. Okay, thank you very much. Diba? O, diba? Meron na tayong tubig, meron pa tayong pang Jollibee. Yes. Meron pa tayong $25 from Watching King. from California, kung nakablawak man, Jai Caballo. Jay Caballo, guys. Jay Caballo, thank you. Kamulan ano Daytoyen. Thank you very much, sir. And good morning, guys. Ito ang hirap magbakrid, Hello, Ate Marines. Kabuyano. Ay, naditig pa. Beautiful in white. Could you please sing I? Ano yung I mo? Hello, Ate Grace. Kabuyano niya dyan. Yan nga ay Ate, Auntie. Nice tandem. Kasano timang lipat. Wow. Sigurado ko to. Magbibid dito. From Canada. Ma'am Daryl Rose Paiste Lopez. Yan. Sunod natin kasano timang lipat. Nag-request na man. Kiss me goodbye. So, kiss me goodbye. O, i-search mo. Shanti. Ya, makanta bes. Dati abay ko ti Shanti. Ano i-request natin? Beautiful in white. Beautiful and white. Happy watching Joy. LJ guys, Constantino from Curimao. Thank you for watching. Bonnie Barawidan. Thank you po from Hawaii. Thank you for watching po. Ayan, lagi ng awan nagkurangak pa.
I Look to You by Whitney Houston daw. Ama. My goodness. Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment I found the one that my life had found its missing piece. So as long as I live to love you, we'll have and hold you. You look so beautiful in white, and from the very last breath, this day I cherish. You look so beautiful in white tonight. What we have is timeless, my love is endless, and with this ring I say to the world, you're my every reason, you're all that I believe in. With all my heart I mean every word. So as long as I live to love you, we'll have and hold you. You look so beautiful in white, and from the very last breath, this day I cherish. You look so beautiful in white tonight. Hello, Shen's Shen. Backyard's house. So as long as I live to love you, we'll never hold you. You look so beautiful in white, and from my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Yan ang beautiful in white. Hello, Ate Mary Paz Talayuan. Thank you for watching, Ate Rohan Maki Seguritan. Yan, shout out ko kay Ate Mirna Morales. And of course, Ate Aurea. And Ate, ano na rin yun? Hello, Madam Delia Rosario. Kahit di kami makalabas ng bahay, basta napapanood ko kayo, mga idol, mga God bless, panala ni Ma'am Delia Rosario. Dr. Dennis Yes. Corsino Ramirez, I'll be watching sir. Kahit karamihan kita, all of them family, Barangay South City. Naumpi arawel, di simang ba kaniya. Oy, Gerald Castulo, I'll be watching. Si tatay inadaw namin yalayo, dito'y ganda. Naunday niya panawin, nga nagsangsang ita. Kalindukin sa di sinagabag. Ulitin ka magiging na version. Dajin ken empalite, di sinagabag. Bayat kawan mo, awan ser-ser miday tuwibiran. Binubos ko oras sa nalinom, itiara.
Barbareng kunat, lusikatay malipatan, ngimno mausawa na. Davis by the management, siya kumalintay. Oh, bata ka na, Bex. Natas ang diyak ko, dinten mo akalat ama. Tagas ko empayen, nauray no, pagkataya. Ay kasimit, di mo pinanunod, di ka irot nga'y narakot ka. Sukat natin sa balik, ketchup ay kainuwag si another version. Chivas! Chivas ka lang. Amiya daw, Joenar Garcia, bulot na yan, okay. Kasi may ata na request mo. Kalis na naman rin. Malagip ko pa'y bakit di damo ka nga masirta. Impereng mo't mata, baro kong mo't minagmata. Ikamet kinitaya, nagsao ka, kikunang kaniya, ay manong Kunkunada ka. Salamat. Kurang nga rin, kurang. Saan nga napayag, pinasyar ka jay balayo. Di tangan puno, ayak ninak kurdagan. Gabuti anos mo inkangarot, sinumbakan na pangkameten gimata. Ginebrang ay tanagsanwan, ariang aras sa dati na ginunta ginebra. Napulutan na nalabaga aman sanas. Imiding matulog ka, pinakanapay itipasas, hindi makarin ka. Di kamet din makainda. Alright. Hindi ka ngarot bakit nagbunga di ayan-ayat ka. Sa pulong na ubig, mangipatikmit kadata. Nginong malagit ko, di damo ka akaida, kasla kaya't ko nga ulitin. Mabalinduse, baik kata. Arian anak rasa tidak dinonta ginebra. Napulutan na nalapada aman sanas. Oh, dari di kelabyan, kedi matulog ta. Pinaganak, kinaimas niya, hindi makariin ka. Mga ramit ta, ay timay sa salkit niya dispusa. Ngayon hindi makariin ka, di kami din makain na. Nyara sa asmo, may samantaya.
kapay. Ayan. Hello, Kuya Eli Pagdilaw. Oy, happy birthday para Eli. Ay, happy birthday, Kuya. Ayan. Kahapon yan, kahapon ang birthday niya. Ay, kahapon. Hello, Madam Amy Cadelina. Thank you for watching, Madam. And Dan Garcia from La Union. Thank you for watching. Lagi pa yung amang nagkuranga. Huh? Lagi pa yung beshi. Yes, kanta man natin i-request yung Sal 8. Sal 8. L.E. So, ito natin may isang request. Sadya maaklong panagkapukaw ko kakaisto na hayat mo Diyan man ninamnama na ang babae ka kaya kaawan ko narukong man kaya Daytoyen na kaya mo ang aking puso Yan, Michael Ringin Di mo lapin ang nunod Tuy sakripisyo Ligat ko pintuo Tupag ka lang sa akin Di ba nagsagabang Awan mabalik ko Lunang na maem Adin ako't nasa punan Siya ako't ay sugatan Hinaragsak ka Ikastigong na Hulutusan ng mundo Hinudong tempo Hanggang magbabawi ka Pamakawan ko dyan may pananama Walang nang maem Alin akong nasa pulang Siya akong may lipatan Lagi-lagi pep ang tinagkurangan Hindang basulan Nag-iayang ngaing paringgan Ikaw ang umartang Nagtingin sumat mo Nasa egarin ko Puso't di sinugatan Agnes and panaas Hinang-inang Teka ang mga nalilaw Ayan, hello
Hello, Sir Bonnie Barawidan. Ano daw po yung plus 10 mo? Oh, may request, knife. Oh, sige, sige. Knife, knife. Night, parang Daytoyen. may na-dance. Oh, may na-date. Hello, Shebe Lagorsa Ramirez. Sinong kanta ko yan? Siya. Tulad na sabi niya, tulad tayo. Ma'am Galia Rosario, beautiful and glowing ang aura mo, ating Agnes. Oh, kita met, nabesa ka. Dati lang silaw dito yung studio. Urayat kay Sangkit. Katag. Parang bas mo pa yung todo. Pwede nung todo, bes. Okay, pasal. You touch my life. Ano yan? With a softness in tonight. Sobra kayo. Mommy's was your command. Ay, oo nga pala. Si Hanilet. Until you're out. Thank you. Tell myself I'm free. Biyam ko lang doon. Thank you very Hello, much. Sir JP ka. Got the chance of leaving just for me. Sir Albert Aragalo. The need to hurry home. Now that you're gone, night gets like a knife. How will I ever heal? I'm so deeply wounded. Night gets like a knife. You got away the heart of my life. When I pretend for the smile to pull my dearest friend, I wonder if they know it's just a song. I'm all the saints. Day and night I call to my charade. But how can I disguise what's in us? I'll be watching Marisa. Night, it's like a night. How will I ever heal? I'm so deeply wounded. Night, it's like a night. You got away your heart all my life alone. Oh, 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 I try
requested song. Wow. Ayan, thank you po, Tito. Sino yung nag-request kanina? Si ano? I can tell by your eyes that you probably be crying forever. May isang follower ko dyan, YouTube. Thank you so 500. 100 from Nora. The stars in the sky don't mean nothing to you. Tell me that. Hello, Geraldine Zappi. I don't wanna talk about it. How you broke my heart. If I stay here just a little bit longer, if I stay here, won't you listen to my heart? Oh, my heart. If I stand all alone, will the shadow hide the color of my heart? Blue for the tears, black for the nights. There's the stars in the sky. Don't mean nothing to you. Tell me why. Talk about it. How you broke my heart. If I stay here just a little bit longer, if I stay here, won't you listen to my heart? Oh, my heart. Hello, June Dancer, Silencio de Maya. Welcome, Jen Mosquito. Agnes. If I stay here just a little bit longer, if I stay here, won't you listen to my heart? Oh, my heart. Oh, my heart. Oh, my heart. Hello, Madam Rodora Orlando Sangier. George Visa, Kunkunada, Bronte. Ayan, request ni Jen Mosquito Orleans. Okay, success po lang natin may sa aking request. Battery low? Yes, battery low. Thank you so much, Jen. Hello, Tito Kote. Thank you for the blessing. Jakpay na yarwar. And happy watching Guppy Gallops in Christine May. Hello to Spain for Patrick Rosario. Kumusta na ang iyong pag-ibig? Oh, paulit daw, ulit.
Ge. Di ko mga kuha na. Mga di chorus na. Ah, sige. Kahit ano. Ah, take two. Karen Grace said, you don't want me. Kumusta na ang iyong pag-ibig? Nakasabay sa krisis ng panahon. Mo ba ba ang halaga ng piso? Di kaya sumabay na rin ang pag-ibig mo. Dati-dati madalas mo akong tawagan, madalas mo akong i-text kahit saan. Ngayon hindi na, alam mo miss na miss kita. Lagi kitang kinokontak, ngunit lobat ka, lobat na ba? Ang pag-ibig mo nagalaw pa ba? Ako sa isip mo, may signal pa ba? Ako sa puso mo, hello, my love, kumusta ka? Ang boses mo'y ibig kong marinig. Hello, Madam Mirna Morales. Please tumawag ka kung may load ka. Hello, Ate Kay Aquino. Alam mo bang mahal na mahal kita? Mawala ng cellphone ko, huwag lang ikaw sintiya. Dati-dati madalas mo akong tawagan, madalas mo akong i-text kahit saan. Ngayon hindi na, alam mo miss na miss kita. Lagi kitang kinokontak, ngunit lobat ka, lobat na ba? Ang pag-ibig mo nagalaw pa ba? Ako sa isip mo, may signal pa ba? Ako sa puso mo, hello, my love, kumusta ka? Lobat na ba? Ang pag-ibig mo nagalaw pa ba? Ako sa isip mo, may signal pa ba? Ako sa puso mo, hello, my love, kumusta ka? Hello, my love, kumusta ka? Yan, sabi ko nga pala tayo may isang request ni Sir Ma'am. Al Bayudan. I can't believe it. Hello, Ate Kay Aquino. Eden J.D. Kent, Tolentino, Paulo Alcontin. And of course, Maricor Polido, Ustari. Thank you for watching. I can't be with you tonight. Okay. Yes, dito ko tayo later.
Miss Mercy Jared. Yes po, si Sildred. If my love burst and dance with me tonight, I would live with you for just a little while. But I love him the same way as I love you now. And I'm sorry I can't be with you tonight. Though I want to hold you in my arms tonight, I wouldn't take the chance, 'cause it won't be right. Maybe when we meet again some other time, 'cause tonight I'll only share my love with you. Hello, Madam Elena Pascual. So please understand my situation. I love you, but I cannot be with you. If I could be in two places at the same time, believe me, I would share my love with you. Ayan, hello to Jubilin Cacho. Siyang Akeri. Icy Corpus, and of course to Ate Elena Pascual. And to Uncle Boyet Alegre. Thank you so much, Uncle. So please understand my situation. I love you, but I cannot be with you. If I could be in two places at the same time, believe me, I will share my love with you. Believe me, I would share my love with you. Believe me, I would share my love with you. Yan, Pascual Domingo Lane. Siya. Yan, bait man ni... Laga na tayo.
Best Ariel was Paiste. Nalaringin mo ito ng asawa. Thank you very much. Born for you. Hello, Miss Grace Guzman. Lipatin kang tikunak ngayon saan aray rawamak ayat aray sansanayang ayat akinali kagunan naipay mo puno pakaragsakan urayawan ka malaglagit ka Gagipula daw minna makikita Lagi pinaruay na inangaw ka Kumramaluluwag kung mapanunod ka Ang narayo ay ayatin ka Ipagpateke kuno nga dumduin ka Uray paino imadayo ka Imano ka adinag bakada Maguras man daytoy diyak ko Ang may sa kato'y puso Thank you kay Aquino Murayawan kang malaglagip ka Nagipila daw minat makikita Nagipila raway na inangaw ka Kung maruluwa kung mapanunod ka Ang narayo may ayatin ka Ipagpateke puno nga dungduin ka Uray paino imadayo ka Dimano ka at inagpagkada Maguras man daytoy ako Ang may sa kato'y puso Nelson Aligado, Jessica Salmasa, Cargo Tabuyo, Loma Karma, Romuel, Oras Big Carlos. 8 o'clock. Pa-request man yung meeting, okay, no problem. Mark and Aisa, for watching. Ang nalayo may ayatin ka Ipagpateke puno nga dungduin ka Uray paino imadayo ka Imaraw ka na di nagpagana Mabunas man daytoy diyak ko Ang may sa kato'y puso Mabunas man daytoy diyak ko Ang may sa kato'y puso
request from Daryl. Este. Oy, Labas. pwede ba ka? Gayam. Oy, kat. Loving arms. Awang gayam kita direct mo. Yan, paik mo na kumain sa request. Loving arms. Siya. Awang gayam mo malaki ko awang gayam. If you could see me now, I cannot see you. Yan, paik mo. Sino yung request? Mom Peralta Terry. Kamu ba yan? Peralta Terry. Yan. If you could see me now, the one who said that she'd rattle, the one who said she'd rather be alone. If you could only see me now, Okay, watching kasi ni Daramel. if I could hold you now, just for a moment, if I could really make you mine. Just for a while, turn back the hands of time. If I could only hold you now. I've been too long in the rain, too long in the rain, taking any comfort that I can, looking back and longing for the freedom of my chains, lying in your loving arms again. Yes, sir. Thank you. If you could hear me now, sing somewhere through the lonely nights, dreaming of the hours that have been time. If you could only hear me now, I've been too long in the wind, too long in the rain, taking any comfort that I can, looking back and longing for the freedom of my chains, lying in your loving arms again. I can almost feel your loving arms again. Santik ka no? Tan. Nalpas. Kinaay mo pa yan, lip ko. Muyo-muyo na. Thank you kada nag-request. Cecilia Dagop yung nagaraan. Kasi ni Daramel, thank you. Mari Carpoli the Star. Shantik. Agnes. Shirley Sadumiano Galinato. Wow, one of my favorite. Kunkunada ni Sir Mins Pablo. Carl Aquino. One more request. How can I tell her? Ba? Na? How can I tell her? Mani barawin. Hangin sa day kinatatay. May na. Oy, Ariston. Bro, Ariston Abraham, thank you for watching. Tan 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 tan. Pangag mo anon ah. Ayay? Ade? May alak, balbal yan. Masara man din. Yan, pas pasarap ko. Muyo man din yung anong araw.
sayang ko. Harikin ako siyempre, siyempre bagay binadari, binadari di atin mo. Sayang ko, kaya pala na tirik ko, sipat sa giraran mo, kung hindi man dinaktan mo. Sayang ko, harikin na masyante, siyempre bagay binadari, binadari di atin mo. Sayang ko, balik ka lang na piling ko, siyempre sola ng rato, kung hindi man dinaktan mo. Pengen di mancha, lagi pengen di mancha, pengen bilduan, pengen dirimu seria, emang lagi cantik, bukan tuh cantik, cantik-cantik ini hanya untuk dirimu. Sayang ko, hari ini kalau kau cantik, cantik bagai bidadari di hatiku. Sayang ko, kaya pola na diriku, seperti salirangan mo, kung hindi nga bajaan mo, legal man di mancha, pengen piling di mancha, pengen bilduan, pengen dirimu seria, emang lagi cantik, bikin ku galau cantik, cantik-cantik ini kamu kirim dirimu. Emang lagi cantik, emang lagi manja, pengen berhenti manja, pengen berduaan dengan dirimu seria. Emang lagi cantik, tapi bukan so cantik, cantik-cantik ini hanya untuk dirimu. Emang lagi manja, lagi pengen dimanja, pengen berduaan dengan dirimu seria. Emang lagi cantik, tapi bukan so cantik, cantik-cantik ini hanya untuk dirimu. Todo. Eh, malpasadatan, kustud taong. Todo. Alay tayo. 10:21? Alas 11 tayo. No problem. Wow, Joe. Ayan, hello Ryan Bentaclay.
estás pasando. No tienes tiempo, no es querido. Estás pasando con este juego. No te das cuenta de lo querido. Cuántos detalles te estás dando. Si no lo quieres, yo me despido. Luego todo olvido. Así es mi corazón. Las esperas son momentos, todo. Los lindos son verdes, todo. El pego del cuerpo, todo. Con tu cerisa, todo. Los recuerdos, todo. Y si me condenarme, yo verá con el par de prender. Pues sabes que quiero, tú te mueves, pues sabes que adoro. Me tratas mal y se la derecho por cada cercano. Ya tantos felicidad y van por tu lugar. Últimamente estás pasando. No tienes tiempo, no es querido. Estás pasando, eres mi juego. No te das cuenta de que te digo. Cuántos detalles te estás dando. Si no lo quieres, yo me despido. Luego todo olvido. Así es mi corazón. Esos pelos no moverlos, todo. Los lindos forever, todo. El pego del cuerpo, todo. Con tus caricias, todo. Últimamente no tienes tiempo, estás pasando, no te das cuenta, dejo todo olvido. Así es mi corazón, esos besos son momentos, todo. Tus lindos forever, todo. El pelo del cuerpo, todo. Con tu blanco cerisa, todo. Esos bellos momentos, todo. Tus lindos forever, todo. El pelo del cuerpo, todo. Con tu blanco cerisa, todo. Yo llevo todo olvido. Así es mi corazón. Pues. Sa ating movers. Sa'yo inaakala Nalibot na kita Kaya ako ay laging tapat sa'yo sinta. Buhat ang mawala ka, ako ay nagdurusa. At sa tampo, sana'y malaman mo, mahal pa rin kita. Tinalang ka sa disco, meron sa restaurant, meron nagpapasabi, ika'y masadya ka. Ako'y nangungulila ng aming na buwan, dahil
mahal kita, araw-araw sa'yo magtitiis ako. Ang dilig at ingatan ko, Paisa-isang bakser mo na tinatago-tago ko pa ay katabi sa pagtulog ko. At medyo madalangin na sana'y malawarin, na sana'ng sikitin, bakser mong itin na alay mo sa akin. maitin. Ang iingat-ingatan ko, Paisa-isang bakser mo na Amoy ko pa at katabi sa pagtulog mo. Dahil sa amoy mo, Tingno madalas na sana'y malawarin, huwag sanang sakitin, bakser mong itin na alay mo sa akin. Pagsang sumpitin, bakser mong itim na alay mo sa akin. And these were our last 3 songs. Ayan, thank you so much for all the viewers of our YouTube. Sanang sungkitin. Sinong damay? Boxer mong itim. Ay, tanga YouTube. Tartaramitim. Ayan, the Mega Movers. And Joenar Gregorio. Ayan, thank you so much. And of course, thank you for subscribing my YouTube channel, musikaniagnessadumiano. Ayan, isagot ko natin ang kanta ni Tita Pat and Tito Carlos, and of course to Jen Orines. And of course, talaga members, iti Lucky 7 Hawaii, Ate Gina Tolentino, Larry Tolentino, Larry Tabios, Ate Florita, Uncle Ben Sacro, Loretta Tabios, and lovely King Charles. Thank you so much. Ayan. For yung pinapatay Tito Carlos, I was down and out and feeling so low. You took my hand and eased my mind. I was astray, you showed me the way. Now I finally found my home in you. I still recall the times I've been through, confused and didn't know what to do. I almost gave up, but you gave me hope. You made me strong as the days went on. You made me live again. I was lost in the dark with my lonely broken heart. Then you came along, you took me home.
When good friends are hard to find, and things went wrong, you made them right. You made my days so bright. You made me live again. I was lost in the dark with my lonely broken heart. Then you came along, you took me home and made me your own. Now look at me, yes, a different me. Now on my feet again. I'm not afraid to face the world again, 'cause you taught me how to be strong. You made me live again. You made me live again. You made me live again. Ayan. Para may Tito Kote. Ayan, stay positive lang tayo dito. Medyo ate. Memories. Ate, ate. Memories para kini Kim Alonday. And of course, Biel Palmero. Ayan. Again, happy birthday kada tayo anak or ako ni Tito Pat, ay Tito Carlos and Tita Pat Pukan of Lucky 7 Hawaii. Happy birthday. And of course, kay Uncle Guali, happy birthday also, Uncle. And Uncle Ellie Pagdilaw. Hello, Sir Dimple Garcia. Thank you, Sir. Yan, para kay Kim, Alunday, David Kim. Hello, Rose Ann. Ali or Agnes. Here's to the ones that we got. Cheers to the wish you were here, but you're not. 'Cause the dreams bring back all the memories of everything we've been through. Toast to the ones still there. Toast to the ones that we lost in the way. 'Cause the dreams bring back all the memories, and the memories bring back you. There are times that I remember when I didn't know pain, when I believed in forever and everything would stay the same. Now my heart feels like December when somebody say me, 'cause I can reach out and call you, but I know I will one day. Everybody hurts sometimes, everybody hurts someday. Everybody be alright, go on, let's dance and say, here's to the ones that we got. Cheers to the wish you were here, but you're not. 'Cause it brings me back all the memories of everything we've been through. Those are the ones still there. Those are the ones that we lost in the way. 'Cause it brings me back all the memories, and the memories bring back you. Memories bring back you. There are times that I remember when I never felt so lost.
I carry all the dust just for you, but you know I'll never drop. Yeah. Everybody hurts sometimes, everybody hurts someday. Every gonna be alright. Go on, I say dance and sing. Here's to the ones that we got. Cheers to the wish you were here, but you're not. Cause the dreams bring back all the memories of everything we've been through. Toast to the ones here today. Toast to the ones that we lost in the way. Cause the dreams bring back all the memories. And the memories bring back you. Memories bring back you. Memories bring back you. Ayan, shoutout ko man ni Angie Rakpan. At madamahan ti Buya na iti live tayo iti YouTube. YouTube. Sorry. Ana, best. Odi. Wonderful tonight. Yan, sabi ko dati maudi nga kanta. Request pala ni Ma'am Delia Rosauro. Thank you po lagi tayo nagbuhay ni live ni ka. At daman live ni pagbigan ng akin. Very special! Dahil live ni tomorrow! Ayan, this is our last song. Kasi dapat ito karami. It's late in the evening. She's wondering what goes away. She puts on her makeup and brushes her long dark hair. And then she asks me, do I look alright? And I say yes, you look wonderful tonight. We go to a party and everyone turns to see this beautiful lady who's talking around with me. And then she asked me, do you look alright? And I said yes, I feel wonderful tonight. I feel wonderful because I see the love lights in your eyes. And the wonder of it all is just you just don't realize how much I love you. Oh, now so I had a car keys and she helps me today. And then I tell her as I turn out the lights,
said, my darling, you are wonderful tonight. Oh, my darling, you are wonderful tonight. Ayan. Belated happy birthday also to Sir Edgardo Barroso. Thank you so much for nag-watch iti. Sa lahat po na nanood ng ng YouTube channel namin. Maraming salamat po. And of course, ito iti live ko. Ayan. Thank you so much. Ito na po yung pera dito puti. Ayan. Bibigay ko na po sa management. Oh, last song. Hot stuff. Ayan. Ito na po siya. Thank you so much for the love, Tito Kote. Matikanta natin. Hot stuff. Ulam mo. Ay, puna. Ay, siya nga talaga man. Ayan, this is our last song. Happy watching, Kuya Anjo Aro, Ari Silvano, and Ate Mayat Abalos. Ate Aulia, and of course, ni Ate Marites. Ice, baby. Ayan. Kasama ko kay Pretty Ladies dito sa Singapore.